Eitrun af völdum hættulegra efna getur haft afleiðingar sem breyta heilsu þinni og lífi til frambúðar. Innöndun af gufum eða endurtekin snerting við ýmis efni getur valdið margskonar sjúkdómum, til að mynda öndunarfæra sjúkdómum, húðsjúkdómum eða jafnvel krabbameini. Þá geta örorka eða dauði verið fylgifiskar efnaeitrunar. Áður en efni eru notuð, þarf að framkvæma áhættumat meðhöndlun þess. Umbúðir eiga að vera með viðeigandi varúðarmerkjum og viðvörunum. Ekki nota efni nema að hafa lesið leiðbeiningar notkun þeirra. Aldrei skal blanda saman efnum nema ætlast sé sérstaklega til þess af framleiðanda efnana. Blandið efni rétt samkvæmt leiðbeiningum framleiðanda. Ekki hita upp efni nema framleiðandi heimili það. Gæta skal þess að blanda aldrei klór og sýru vegna klórgasmyndunar. Notið ávallt viðeigandi persónuhlífar, öndunargrímu, öryggisgleraugu, hanska og annan hlífðarfatnað. Vinnusvæði skulu ætíð vera loftræst eins og unnt þegar efni eru notuð. Notið veikari blöndur af hreinsiefnum á stöðum þar sem loftskipti eru hæg. Sýna skal sérstaka aðgát þegar háþrýstiþvottatæki eru notuð við þrif. Öryggis- og skyndihjálpa leiðbeiningar eiga að vera aðgengilegar borð fyrir öll efni sem eru í notkun. Viðeigandi skyndihjálpabúnaður þarf að vera til taks. Geyma skal efni í öruggum umbúðum, vel skorðuðum á greinilega merktum og vel loftræstum stöðum. Geymslur sem innihalda eldfim efni, sýru, leysiefni, málingu eða olíu skulu opnast út á opið tilfar. Viðeigandi merkingar skulu vera á hurðum rýma þar sem hættuleg efni eru geymd.